Ana ngai uvin lang, ken jong ka nam mite koma seinom khoh tah khat ka nei in. Ken ka seinom pen tah chu ahile social media a i lamkai ho hiti dem dem jeng hi ka dei pon ahi. I dem thang le le sang u hin alhin nel nau i hetdoh uva jongle taona manpi tho u te ka ti nom e. Ajeh chu koima chamkim ki um pon ahi. America a President na pukhapa Bill Clinton jong chu numei a kipal ahin, numei a kipal lai tah a chun amite milham ho khat chun ipi sei ta am tile, Pakai nei ngaidam in, ka lamkai pu kipal na hi keiman taona kana manpi kha lou jeh ahi tin ataovin ahi. Hijeh chun kei jong taopi u tin, alhin lel na um ahi jongle Messenger ham hilou le Instagram ham tin ham in seipeh tho u tin, inbox ho in ta kidem to to jongle social media a hi melmate vang mu ding kipah thei u ahi jeh in. Chujongle Pathen jong kisuh lunghang thei u ahi in na. Ajeh chu Mosi jeng jong i vetna ahi ahile, Susima jong khu Israel te aphun chel dan dan chu, aphun chel jeh uva chu, gamtep gam Canaan gam chu ni 40 a jot ding chu Pathen in kum 45 ahei pelpi, ahei pel, ahei gamlhatpi hi chu i ga vetna ahile eiho jong chuti hi i phun chel uva hiti jeng uva ahile eiho jong tua hi eiho gam i galdot nau separate administration ham chu i mu ding kon chang i hei pelpi uva hi chu khang kit ham teng jongle i musah thei u ahi jeh chun eihon jong i dei mama jong i mu nom mama tauvin jeh chun, eiho jong hi Pathen houte Bible juite ahi jeh uvin tabang bang jong hi to thei u ahi jeh chun eiho jong hi lungset tah in kidem to lamkai jong athang a kisei ho vang nga ta le hen ka nom e, pap jong poh thei u ahi in. I dem a, i dem tah nga jong thu khat hin atol u a i houvin tile evangelist ho san, pastor ho, lhacha ho san ho jong abol khel sah uva le tol u in hou uvin na. Abol khel uva ahile amahon mo kipoh tauvin te ka ti e kei vang. Chu hi bol bol ka dei pon, ka dei pon nga tau te ka ti nom e teng le. Hitu chana nangho lhang keiho lhang ta a kidem to to nalai bang gal kinei ta chong ka dei pon ahi. Sungnu jong amaho pohna Moreh a jong KNA ho, Sungnu jong UK ho, gamtin iti ho jong chu bang le Lamka Kangpokpi kidem ho jong ka dei mong mong pon ahi. Sungnu lang chu ga gel a ahile Lamka Kangpokpi banga mi tamlou, milham ho khu, Meitei ho toh cheng hal hi uvin na, chu chu apo ho dinga jong hah ding ahin tia chu Moreh lang jong tabanga chu, eimi chu Kangpokpi Moreh, Lamka lang ho banga khu Moreh lang jong ho tamlou ahi in. Hijeh chun ki oimo mo pou hitin, tua hi i lhinlel ho jong kilungset to ding, kitilkhou to ding, i hat thei diu va, ki oimo mo val u teng kito mo diu, gal lel kha diu hi, ti hi ka tijat na pen hi a chu, ka nam mite koma kahin sei hin tin ka sei khel le vang, nei ngaidam tauvin ka ti nom e.